Hinn hörmulega borgarastyrjöld sem geisað hefur í Sýrlandi hélt áfram. Árið hófst á innrás Tyrkja í Afrin hérað í norðurhluta Sýrlands. Hér lengst frá átökum Mið-Austurlanda bárust fregnir af því að ungur Íslendingur hafði barist við hlið frelsisveita Kúrda. Kúrdi búsettur hér á landi hefur fengið upplýsingar sem renna stoðum undir fréttir að því að Haukur Hilmarsson hafi fallið í loftarósum Tyrkja á búðir Kúrda í Afrin í Sýrlandi. Ættingjar og vinir Hauks hafa krafist aðgerð af hálfu íslenskra stjórnvalda en enn óljóst hvar líkamsleifar Hauks eru niður komnar.